Shvngbe kà svng pà mvrá dèni tashìlv́m nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 5 ciq kèní 13 ciq høq tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Yesuí rá angmaq svng, namaq dvhø̀ kèní tiq gǿ nø ang rvmnvng tiq gǿ yv́ng svng raqdø̀ng mvlùngí di nø, jàá ngà svng zídùng vshø̀m chv̀ng èrvma. Pàwá wani ngà rvmnvng pè tiq gǿ tuq ráì we ang svng zílv́m pà gø màlá mì wa la v̄lò nìnø angí chø̀m vdùng kèní nvdvng vt nø ngà svng mèbø̀n longa nø akvt nø bv́ngkà gø gvlaqshì bǿì. Ngà cèrì gø ngà nvng tiqdø yøp dv́rshà. Ngà svng zídùng zílv́m ngà kūngshìlv́m kūngshì mvshvla èvl vtni. Ngàí namaq svng vlat nìni nv̀mlat dvgvp ang nø mvkūngshì we ínìgø rvmnvng we pèí mànvr røtò nìnø kadø ínìgø ang kūngshì nø rá rà dv́ngte ang svng zíòe. Ngàí rá namaq svng vlat nìni røt èmv̄nnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge. Lá èmv̄nnøng wekvt lá èlún daqnønge. Bv́ngkà vkuk èmv̄nnøng wekvt namaq svng ètánā daqnønge. Kadø íe wani gǿí nø lúnòe. Láò gǿí gø lá lúnòe. Bv́ngkà vkukngò gǿ svng gø tánā daqòe. Namaq dvhø̀ taq angcèí zídùng røt ráà ke ang svng lúng èzíngnøng we angpè èvlnøng ma. Ngà røt ra ke bø̀ zíò vsvng èvlnøng ma. Kalø̀m røt ra ke muqhè zíò vsvng vl ma. Namaq nø vsvng mvgv́m èínøng we dang namaq nvcèrì kaq dvrè shvlá zí èshánøng kvt kèní nø muqlàng taqlvp mø namaq nvpèí nø angkaq røt rarì svng we mvdv̀m téwa shànshér pvlacè, shànshér pvlacè zí daq we mví ma a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kà svng oqà.